Pudimi, pudimi, e mintu' tolino. Sendeko, sendeko, rangi gamaranna. Tammuimi tu Puang ilan anakna. Tapudimi Puang diona masena. Tumba kapuanna kakinaanna, kupomatanna tu diona anakna. Dako nang la sende tu penaanta, sitammu Puang Yesu ilan suruga. Pudimi. Pudimi, pudimi, e mintu' tolino. Sendeko, sendeko, rangi gamaranna. Tammuimi tu Puang ilan anakna. Tapudimi Puang diona masena. Kombongan sallo'na Puang Matua, takanassai kumua, iate kamenombanta dadi lan sanganna Puang Matua Ambe', na Puang Yesu sia panganta'na Puang Penaa Masallo'. Amin, amin, amin. Salama' lako kamu dio mai mintu' to masallo'. Narondongmiriki' kamaturu-turuanna Puang Yesu Kristus tu penaammi. Tapada masakke mairi' marudindin sola nasang. Pa'pudian 145 aya' 1 sae lako 21. Nanian pa'pudi-pudianna Daud. La kupakaraya'komi, o Kapenombangku. O Datungku, sia la kupudi tu sangammi tontong sae lakona. La kupakaraya'komi keallo-keallo. Sia la kupudi tu sangammi tontong sae lakona. Iatu Puang pasareongan sipatu tongan dipudi. Iatu kapasareonganna tang dilambi' diukkunni. Tontong disipa'pai dipudi tu panggaragammi. Sia dipa'peissanan tu mintu' penggauran kalle-kalleammi. La kusa'bu' tu kapapuanna kamala'biran madatummi. Sia mintu' penggauran memangammi. La napokada tau tu kalle-kalleanna penggauran matakurammi. Sia la kuulelean tu diona kapasareonganammi. La napa'peissanan tau tu tanda pengkilalan diona kamasokanan kapuami. Sia la mela'tek umpudi kamaloloammi. Iatu Puang maturu-turu sia mamase. Kalando pesuka' sia kapua tu kamasokananna. Iatu Puang masokan lako mintu' tau. Sia situtu' mamasena tu mintu' penggauranna. Mintu' penggaurammi la umpudikomi, o Puang. Sia mintu' to masallo'mi la umpangke'komi. La naulelean sola nasangi tu kamala'biranna kadatummi. Sia ussa'bu' kuasa kalle-kalleammi. Anna pa'peissananni tu penggauran kalle-kallean lako ma'rupa tau. Sia iatu kakapuanna mala'bi'na kadatuanna. Iatu kadatummi misa' kadatuan matontongan sae lakona. sia iatu kapayungammi tontong sipapa. Iatu Puang untulak mintu' to la tobang. Sia umpakalolo mintu' to tikongko. Mintu' tau untayankomi. Ammi benni bara' karoenna ke attunnai. Mibungka' tu lisu pala'mi. Ammi pedia'i kamana-manan tu angge menono. Malambuk tu Puang dio mintu' lalanna. Sia masokan lan mintu' penggauranna. Puang urreke' mintu' to meongli' lako kalena. Tu to lantuk meongli' lako kalena. La napopembua' mala'bu' tu penggaraganna mintu' to ungkataku'i. Sia la natananni talinga tu pengkamoyana anni lendokanni. Iatu Puang urrinding pala' mintu' to ungkamali'i. Apa nasa'bu'i tu mintu' to tang mekaaluk. La nasa'bu' tongka dililaku tu mai kada umpudi Puang. Sia sanga poi anna mintu' kepenaanna umpudi tu sanga maserona landa' sae lakona. Haleluya, pangkei Puang. Haleluya, pangkei Puang, ilan kapayunganna, pudi parentana Puang, dao batara layukna, pudi tu makuasanna, panna pakarayai, mala'bi' napakakuai, dao suruga lan te lino. Kombongan sallo'na Puang Matua, maikomi tabendan, tarangi tu garonto'na parenta. Susitu nangka napa'pekaintinan Puang Yesu lako ana' gurunna, tu dipokada lan mai 1 Yohanes, pasala 4 angka 7 sae lako angka 8 tu nakua: E mintu' pa'kaboro'ku, sipatu la siala maseki'. Belanna iatu pa'kaboro' lu dio mai Puang Matua, sia minda-minda tu ma'pakaboro', iamotu lu dio mai Puang Matua. Sia untandai Puang Matua, iatu tae' nama'pakaboro' tang untandai Puang Matua. Belanna iatu Puang Matua a'gan pakaboro'. Mipenammi rangi kadanna Puang ma'kaboro', oto pa'kamase, bungka'mi penammi rangi kadanna, torro lankomi lino, tang lu dio mai lino, torro lankomi lino, tang lu dio mai lino, kamumo umpassangka maparrisammi, Puang pa'kaboro', oto pa'kamase, bungka'mi penammi rangi kadanna Puang pa'kaboro', oto pa'kamase, bungka'mi penammi rangi kadanna. Kombongan sallo'na Puang Matua, la kitanna tu sipulung lan te banua kabusunganna Puang Matua, lan te melambi' totemo. La siulu' tu marassan unnikuti tu yona ibadah ullendu'i live streaming. Maikomi tatuara' tamangaku dosa, tatontong untoi manda'i tu kareba kamasokanan. Maikomi tatuara' yolona Puang Matua. Saekanni tuara' ussorong katuoangki sia penaangki, o Puang. Manassa kumua kilese kidudung tu yona kasalan, tang palambi'kan lan lu mintu' a'gan katuoangki. Kikanassai kumua ullendu'i pa'inaangki, pembudakan ussattuan tu yona pa'barang-barang sia batang kaleki. Ondong te mai buangan kadangki. Denni mani, o Puang, na tassu' lan mai katuoangki. Tibaen binga' tilengko' pamisakan, tu tang naporapa' te mai balingki, siulu'ki sia sangbanuangki. Ondong duka te mai penggaurangki, o Puang, buda tu tang situru' pa'poraiammi. Iamo pale' to, Puang, kirampo ma'sossoran rengnge', ussorongi te a'gan kumua ammi pagarri'kanni kisule mendadi anak-anak kaboro'mi. Kamaseimokan situru' maturu-turumi, o Puang, angki tontong mengkaola mati' olo mala'bi'mi. Amin. Pa'kaboro'an sallo'na Puang Matua, lako kamu mintu' tu tuara' mangaku dosa sia tu'tun lan kapenassanan. Dipamanassa sule tu kareba kamasokanan lu dio mai Puang Matua, ullendu'i kadanna lan mai Yeremia, pasala' 31 angka 3, nakua, Ia Puang payanmo lako kaleku dio mai inan mambela. Tonganna kukamaseiko situang pa'kamase matontongan. Iamoto kunaranko kamasokanan. Lan pa'benganpi pa'kurrean sumanga'ta lan pengkaranganna Puang. Kadanna nakua, Iatu Puang maturu-turu sia mamase, kalando pesukka' sia kapua tu kamasokananna. Iatu Puang masokan lako mintu' tau, sia situtu' mamasena tu mintu' penggauranna. Mintu' penggaurammi la umpudikomi, o Puang, sia mintu' to masallo'mi la umpangkekomi. Tapopenani, ambo'mi tu banne. Ambo'mi tu banne, banne pa'kaboro', ambo'i melangmi landa makaroen. Tayanni buanna, ke dipepareini, tasende urrampun, pakutu'na Puang, pakutu'na Puang, tama alangna. Tasende urrampun, pakutu'na Puang, pakutu'na Puang, tama alangna. Tasende urrampun, pakutu'na Puang. Lan kulla'na allo sia lan kapitukan, tontongki' mangambo' lan kasendean. Napepareanpa tamane melayo, tasende urrampun, pakutu'na Puang, pakutu'na Puang, tama alangna. Tasende urrampun, pakutu'na Puang, pakutu'na Puang, tama alangna. Tasende urrampun, pakutu'na Puang. Moi anta marussa, amboranni Puang, denni doa, la saeki' naala, tasende urrampun, pakutu'na Puang, pakutu'na Puang, tama alangna. Tasende urrampun, pakutu'na Puang, pakutu'na Puang, tama alangna. Tasende urrampun, pakutu'na Puang. Ia, marassan tu pundi dipajalan. Den natura la tapasituka' seng dipalulako pembangunan. Lemo. Pira? 50 pissan penduan, 50 pentallun. Oh, ini pa. Sola wase te male molang. Pira? Tae'mo? Pira? 50, pissan penduan. 50 pentallun. Oh. Kapua liu, kualaimo lan plastik na saba' tae' niti lagi de. Kapua. Pirapa? 100 pentallun. Oh, indepa. Buda-buda upa' lemo te. Ia to manta allo jadi membua lemo. Pira? Tae'mo. 20 pissan penduan, 50 pentallun. Disau'komi. Oh, inde. 20 pissan. 20 pissan. 30. 30 pissan penduan. 30. Tae'mo. 30 pentallun, dua boko'. Punti. Untuk pembangunan. Duang silan te. 100 pissan penduan, 100 pentallun. Oh, inde siapa? Solana tu nina. Pira? Pira? 100 pissan penduan, 100 pentallun. Oh, iate la dakatokko, la dipalulako pengadaan alat TK Ampera Jemaat Karambe. Ya, untuk TK, silakan. La dakatokko. 50 pissan penduan, 50 pentallun. Oh, bisa, Pak. 100 pissan, 300 penduan, 300 pentallun. Sulit kaina te. Sulit kaina, Pak Piana. Sule. Sule kapang nina te saba' male mai jadi dua meja kembali na sule tama untuk pembangunan. Ya. 20 pissan penduan. Pira? 50. Ya, 50 penduan, 50 pentallun. Oh iya. Oh iya, iamoto tu natura, penguan natura, kurre sumanga' lako kamu siulu' tu mangka pasituka' seng, na pasakke Puang Matua, ta pomope' sola nasang. Ada doa persembahan. Iya. Tama kurre sumanga', tama sembayang. Kurre sumanga' pole paraya Puang, ma'dinkanni mibungkaran lalan sia attu, kini umpakala'bi' sangammi lan te kamenomban. Mibendukakanni attu Puang, unnala katanan lan pengkarangammi kisorongi tu diona pa'kamaseammi tu mangkami sorong lako batang kaleki. Passakki te pawenganno Puang, na ma'din dipake umpakaloangan parentami sia kebattuan lan te tangnga-tangngana kombongan, tontong pa'pembaranni tu kadammi. Te mai taummi Puang mangka unnala katananan lan ka umpasituka' seng te natura, kamu duka la umpassakkei, passakkei lan katuoan sia lan pengkaranganna na tontong lobo' tu diona kamaseammi lako batang kalena. Torrona pa dio batang kaleki Puang passakkei, kipake melo lan te katuoan mikamaseangkan. Kisorong mati' kalemi te pamengan o Puang, lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Tapopenani kikurre sumanga', o Puang. Kikurre sumanga', o Puang, angga pakaboro'mi, kurre to mai kagannaran, tu mikamaseangkan, kurre to mai pengkarangan, moi napamata'kangkan, kurre to mai pakaboro' dio mai mintu' rapungki. Kombongan sallo'na Puang Matua. Tapudi-pudimo tu Puang Matua sia tasebokanmo te mai mintu' pa'kamase undukungi tu pelayanan lan te kombonganna Puang Matua lan pa'kamayan. Totemo maikomi tapasakka' katuoanta, lao sia penaanta la urrangi te sangtaan kadanna Puang Matua, dolo te tallu pesuanna lan te kamenomban ma'penduan la umbasangki', maikomi ta massambayang. Lan te allo nangka mibassai suru', mipamadatui, kipamadatui ullendu'i kamenombangki. Ondong rampokan ma'kurre sumanga' belanna mianta' marampa'kan unnolai te katuoan lan te sangminggu kiolai, o Puang. Na totemo sipulungkan lan te banua kabusungammi umpudi umpakala'bi'komi. Na lan duka te attu iate, o Puang, nalambi' attunna tu la kinai rangi te sangtaan kadammi. Dolo la nabasa sia tallu pesuammi, rampokan mati' olo mala'bi'mi, o Puang. Belanna kamu umpoissanni te mai mintu' a'gan katuoangki, sia mitandai kumua tang palambi'kan lan lu mintu' a'gan. Ondong, o Puang, la urrangi te kadammi, iamo pale' to. Na kuasa Penaa Masallo'mi la mengkarang namasiang sambu' te kadammi, kipentoi sia mendadi parandangan matoto' ullopianni te katuoan. Ondong, o Puang, tontong ma'bulo lollong mati' olo mala'bi'mi. Ma'kadamokomi situang kuasammi. Kirampo mati' olo mala'bi'mi ma'tete lan Puang Yesu iamo Puang pala'bakki. Haleluya. Amin. Pa'basanta ma'penduan, iatu ma'penduanna sura' diona Datu, pasala' 4 aya' 42 sae lako 44. Tu nakua 100 tau dipakande. Pakalan saemi tu misa' muane dio mai Baal Salisa, tu umban roti taunna Puang Matua lan kandu', iamotu bunga' bura padang 20 roti, dalle sissikan sia pasara'bu'. Nakuami tu Elisa, "Benni te mai to buda anna kandei." Nakuami tu taunna, "Umbara la kukua umpalenna'i te lako muane 100?" Ma'kadami tu Elisa nakua, "Ben bangmi te mai to buda anna kandei. Belanna inde sia tu kadanna Puang nakua, la nakande tau anna denpa sesanna." Napalennarammi tau iato mai anna kandei, anna sesapi, susi tu kadanna Puang. Amin. Pa'basan ma'penduan diala lan mai Efesus pasala 3 aya' 14 sae lako 21. Passambayangna rasulu' kumua anna torroi Kristus tu penaanna to ma'patongan. Iamo bannangna to angku malinguntu' malaku langngan Ambe', tu dio mai kalena anna mintu' bangsa dao suruga sia lan lino disangai, sangapai upa' anna kamaseikomi situru' kasugiran lan kamala'biranna, anna kamatotoran napabattarangkomi penaanna lan ba'tengmi? Anna torroi Kristus tu penaammi tete dio kapatonganan sia ammi mennuaka sia keparandangan lan kaboro'. Ammi belai unnissanni sola mintu' to masallo', sangapa sangka'na, lambe'na, langka'na, sia likunna, sia untandai polepa pa'kaboro'na Kristus, tu undaoanni mintu' kapaissanan, dikua anna ponnoikomi pa'kamasean sae lako melambi'na tu mintu' pangnganggeanna Puang Matua. Iatu Puang Matua tu kuasa umpogau'i tu mintu'na, umpelempanni losong, na iatu natapa lakunna ba'tu tasanganna, sitinaya lalan kuasanna tu mengkarang lan kaleta, lu lako duka tu mintu'na to mala'bi' lan kombongan sia lan Kristus Yesu siosso' sae lakona. Amin, kadanna Puang. Haleluya, haleluya, haleluya. Kombongan masallo'na Puang Matua, la tarangi tu diona sura' kareba kaparannuan natotoranni Yohanes pasala 6, angka 1 sae lako angka 15, tu nakua: Puang Yesu umpakande tau 5000. Undinna to malemi tu Yesu lako lamban lianna tasik Galilea, iamo tasik Tiberias. Lendu'mi budanna tau undi urrundu'i, belanna natiro tu tanda kalle-kallean napogau' lako to masaki. Kendekmi tu Yesu langngan misa' tanete, naunno'ko' dao sola anak gurunna. Tonna iato mandappi'mo tu pa'gauran Pasa, tu allo kapuanna to Yahudi. Ia tonna bangunan matanna tu Yesu, sia natiro lendu' budanna tau sae lako kalena, nakuami lako Filipus, "Umbara la tanii unnalli roti anna kandei te to buda?" Ia sia napokadai susito, belanna la morai untobai, belanna naissan kalena iatu apa tu napogau'. Nakuami Filipus mebali lako, "Passaratusan ruppia roti tae'pa nasilasa te tau, moi anna sisidi'ri na misai." Denmi misa' tu anak gurunna, iamotu Andreas, siulu'na Simon Petrus, nakua lako, "Inde sia tu pia misa' den roti ba'tan dio lima, na bale'-bale' da'dua. Apa-apara bua'na to lako te tau pada budanna te?" Nakuami Yesu, "Sua nasangi unno'ko' tu tau." Inde to dio buda riu na sangunno'koran tu muane agi-agi 5000 budanna. Nalami Yesu tu roti, nama'kurre sumanga', natammi tu mintu' to unno'ko', susi duka to tu bale'-bale' sangapa-apa nakamorai. Iatonna dia' nasangmo tu tau, nakuami lako anak gurunna, "Rampun nasangi tu sesanna, da' naden masala." Narampunmi 12 karandang ponno, tu ditepu-tepunna tinde roti ba'tan lima, tu sesanna tau tonna mangka nasangmo kumande. Iatonna tiromi tau tu tanda kalle-kallean napogau', nakuami tu tau, "Manassa iate tu nabi la sae tama te lino. Iatonna issanmi Yesu kumua la morai tu tau sae umparukui, la nabaa nangka datu, malemi sule langngan tanete misa-misae. Kurre sumanga' Puang. Kurre sumanga' Puang, tu kadammi Puang, tu kadammi, kurre sumanga' Puang. Salama' melambi' lako kita sola nasang, syalom. Parannu paiman sia sende pakaduaki' lan te melambi' totemo. Belanna tontongpiki' naben attu Puang Matua, tasipulung marampa' lan te banua kabusunganna umpudi umpakala'bi'. Na mendadi misa' pa'nannungan tu la tanannung lan te melambi' totemo sitetena te kadanna Puang Matua tu nangka tarangi sia mendadi misa' pa'nannunganta, iamotu nakua, "Benni te mai to buda anna kandei. Berilah supaya mereka makan." Apa patunna te pa'nannungan lako kita sola nasang? Dikua anna iate kita kombongan tontong ma'kurre sumanga' iona kagannaran, tontong ma'kurre sumanga' iona pengkarangan, tontong ma'kurre sumanga' belanna den tu pa'kaboro', sia tontong ma'kurre sumanga' belanna silasa tu kande sia pa'barang-barangan bu'tu tama katuoanta. Naullendu'i to siulu' sola nasang belanna takurre sumanga' tu kagannaran, pengkarangan, pa'kaboro' sia silasa te mai apa mintu' bu'tu tama kaleta, iamoto anna den sadia umba'gi tu pa'kamase lako padanta tu to umparallui. Kombongan sallo'na Puang Matua, ianta sule nannungi te kadanna Puang Matua lan te attu iate, secara khusus lan mai 2 Raja-raja, pasala 4 angka 42 sae lako 44. Tanintiroi misa' taunna Puang Matua iamotu Elisa. Mendadi misa' nabi tu biasa dikua abdi Allah. Iya. Kaunanna Puang Matua. Lentek maringnganna Puang Matua. Iatonna dadi tu iona kelaparan belanna pealluan karrak, saemi tu rombonganna 100 nabi. Na lan inde to siulu' sola nasang tanintiroi kumua mbai nakua dalam konteks ini, "Mari kita berkumpul saba' tae'mo te apa." Dan mungkin ada juga rasa apatis kumua ianna den sisola sia nabu'tu te anu ko mateki' pada-pada. Ya. Denmi misa' tau rampo umbai tu bua bungaranna dari Baal Salisa. Male mbai lako Elisa, karena Elisa adalah seorang nabi dan kebiasaan orang Yahudi kumua iatu bua bungaran diben to ma'kamaya. 20 roti. Apa nakua tu nakua Elisa? Benni nakande te to 100 nabinna Puang Matua. Iatonna kandemi to siulu' sola nasang, mungkin roti orang Israel pada saat itu dengan kita beda, na ditiro lan lu internet simalepong, susi to tarakko. Iya. Kande. Jadi misa' roti dibagi a'pa' tau. La dia'riki ka to siulu' sola nasang. Iya. Tapi dipokada pada ayat terakhir bahwa setelah dia makan masih ada yang sisa cukup. Bagaimana karya Allah luar biasa. Susi duka to, tu napokada Puang Yesu, tonna ben 5000 tau kumande, hanya laki-laki, tae'pa nireken tu pia sola to bene. Hanya lima roti, na da'dua bale'-bale'. Luar biasa kasih Allah, na dia tu tau, nakuami tu Puang Yesu, pulungi tu sisanna. Ya. Da' na masalah. Dalam bahasa Arab, Alkitab bahasa Arab atau Ibrani dikua, jangan mubazir. Ya, ya tonna ipulung mo to, 12 mo karandang pada saat itu. Iya. Luar biasa kasih Allah nyata pada saat itu, Ibu, Bapak, Saudara-saudara. Ya. Lan inde te siulu' sola nasang tanintiroi kumua, Allah tidak pernah meninggalkan kita dan Allah tidak pernah membuat kita untuk kekurangan dalam segala hal. Iya. Iamoto, untuk mau berbagi, ba'tu la ussebokanni te pa'kamase lako padanta rupa tau siulu' sola nasang, ullendu'i te kadanna Puang Matua, hal yang pertama dan utama yang harus kita buat adalah hati kita. Ya. Biasa buda tu apa io kaleta, tetapi hati kita yang tidak meluap dalam ini kotor mo to. Ya. Ianta sule ungkilalai te katuoanta siulu' sola nasang. Te tareken-rekenni kusanga umbai ganna' sia sundun tapake lan katuoanta la, apalagi to la dikandena, kita Toraya. Dan kami itu alami sebagai hamba Tuhan. Kumua tae' naden kakurangan. Iyo. Iamoto na ianna kami pendeta inde Toraja Utara na Tana Toraja, den nasang freezer-ki io lu banua. Iya. Saba' dinnanna te mai pa'kamasena Puang Matua. Iya. Biasa sitodo'mo tu duku' sia berkatna jemaat nabengkan. Den dukamo te mai kande, sipenna'pa'mo dipassambayangan tae'pa natappu'. Iya. Tonganraka to? Iya. Demikian juga dengan Bapak Ibu Saudara-saudara. Iya. Ko sulekomi daki' untiro io lu kulkas mita den tu merambu bangmo lan lu, membatu bangmo dan lain sebagainya. Bukankah ini satu jaminan Allah yang membuat kita selalu berkecukupan dalam segala hal? Ya. Dalam konteks pembacaan kita ini, di dalam kelaparan, dalam penderitaan, pemeliharaan Allah senantiasa nyata bagi umat-Nya dan orang-orang pilihan-Nya, saya dan saudara. Ya. Tetapi kukuanina, yang pertama yang harus dilihat adalah kita. Hati kita. Pernah ndak kita bersyukur dengan segala hal? Bukankah Tuhan katakan, Tuhan menjaminkan kita, memberikan kita sesuai dengan kebutuhan kita? Ya. Bahkan doa kita dalam doa Bapa Kami, "Berikanlah kami makanan yang secukupnya." Sesuai yang kita butuhkan. Ganna' to siulu' sola nasang. Ya. Tapi kadang-kadang nakua Pak Pendeta Elvis, kita itu biasa mo'osi-mo'osi, to? Denmo duku' sioki' to, nakua na duku' tarru' bangomo. Iya. Dennoi to, nakua na ia tarru' bangomo to. Napapa. Iya. Na ianna kia tau to, na ianna kande bang duku', iami to rongko'na to, berarti to sugi' to. Iya. Kande bang bo'bo' dan lain sebagainya. Itulah ukuran bagi kita. Iya. Dan lain sebagainya. Iya. Oleh sebab itu dibutuhkan hati yang bersyukur kepada Tuhan. Ianna iamo te penaanta ma'kurre sumanga'. Mintu'-mintu' tu apa io kaleta seperti Nabi Elisa. Iya. Moi bagianta to kita juga memberikan kepada orang yang lain. Dan itulah yang dikatakan. Apa nakua? Bagi-bagi orang, ya. Benni, ya. Nakandei tau. Karena dia membutuhkan. Biarlah kita lapar bersama, kenyang bersama. Tapi ko dalam dunia sekarang beta amna susi to la. Den tu tau moi jong mo lu to'tok barokona tu apa nakua ke nako tikki pi nalai. Ya, ini keserakahan dalam hidup. Dan yang membuat masalah dalam hidup kita adalah keserakahan. Ya. Den duka tu tau buda mo tu apanna tang nakua karorong tipula. Ya, tidak mau berbagi. Tapi nakua tu kadanna Puang Matua, ya, yang berlebih, yang banyak dia punya tidak berlebihan, yang sedikit punya tidak berkekurangan. Bagaimana itu? Kasih Allah sungguh nyata dalam kehidupan kita, ibu bapak, saudara-saudara. Oleh sebab itu, dengan hati yang bersyukur dipenuhi dengan kelimpahan, iamoto ta massebokan mendukung yang lain. Nakua tu Puang Matua, berikanlah kepada sesamamu atau kepada Tuhan apa yang ada padamu, bukan yang tidak ada padamu. Ya. Biasa nakua tu tau, ia tana lai bangun. Mareko tau nde telo ia nasemo to nakua, buda te to sugi' tende karambe ke naku kasugi', ke tang nangka mo te gereja. Kukua na tae' kami sugi' jadi tae' na nangka. Toh? Umba la mikua. Seandainya kita saja yang datang setiap hari Minggu, tapatamai to kotak persembahan pembangunan lo' to 1000 saja setiap hari Minggu, 100 ki rampo, 100 memang mo sa'bu to. 2000, 200 memang mo sa'bu, pira memang mo semen. Akan banyak. Jangan kita mau memberi, saba' den tu iona kaleta. Iya. Bitti'-bitti' tapa'bengan, kapua-kapua tapa'bengan. Iya. Tapi dengki itu mairi mata lako kasugirianna tau. Iya. Ona denno kita lalo mairi mata na pa'passakkena ia Puang Matua. Iya. Tapi den duka ki itu buda io kaleta, ta temme lu rokkomi te, taena. Padahal Tuhan berikan dengan hati yang dibarui dan hati yang bersyukur kita mau berbagi dengan selama. Dan itulah kondisi jemaat mula-mula yang diceritakan di dalam Kisah Para Rasul. Ya. Setiap hari bergumul dengan firman Tuhan, belajar dengan firman Tuhan, setelah itu diakhiri oleh makan bersama dan saling membagi harta mereka supaya mereka bertumbuh. Pakusangan beto tala morai tola. Karena kadang-kadang dalam kehidupan kita, minda tu makati ko, ia duka tu biasa dikayokki. Ianna tae' bang ko tae', ya. Ianna den male dalam interaksi kita biasa dikua, tae' bang na male tu la. Tae' bang na ini. Jadi kita selalu mencari-mencari seperti itu. Tetapi di sini kita diajak untuk memelihara dan merasakan kasih Tuhan kumua ganna' tu pa'kaboro', ganna' tu pengkarangan, ganna' tu pa'barang-barangan. Ianna ganna' mo to napa pra. Ya. Mari kita berbagi. Ya, kusanga bai nakua biasa tu kada anu ta' ni bate pa'barang-barangan tuo piki'. Tamane nikmati. Ya. Tapi ko ianna kita ko biasa duka mate tapi namane ditandai ko to sugi' pale te. Toh? Tapi ta' mana iate to sugi' to mate tu kamaei, tetapi iamo te torro tolino. Dalam pelayanan saya, den tu tau diben diakone io gereja. Ona ia tonna mate na dipasonglo' kukomba masusi te. Ta'raka natibalik malino. Tuo nanina na banyak orang memperhatikan, tapi mane matena, mane buda siulu'na. Mane buda keluargana. Mane sae sikarrakan tu baina. Tuo nanina na tae' na sae. Oni, tapi itulah keadaan kondisi kita. Ba'tu mate pi to na mane de' sigaga sialai. Ya. Lai bainde to, lai bainde to. Apa gunanya? Ya. Padahal hidupnya dulu sungguh-sungguh membutuhkan perhatian dari ini. Oleh sebab itu, firman yang kita baca ini secara radikal memberikan kita kekuatan, kemampuan bahwa harus kita mengasihi sesama. Hukum, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Nda anna besti-bestinta manda tu tasikamasean karena bestiku, halo, makan-makan, ada nanti. Tapi ada orang yang lain, kita tidak pernah melihat seperti itu. Ya. Iamoto, baik dalam dunia Perjanjian Lama, iatu mintu' apanta itu ada haknya orang-orang miskin di situ. Ya. Iamoto sepersepuluh untuk Tuhan dan dipakai dalam pelayanan dan hak-hak orang lain. Iamoto dalam bahasa Arab dikua zakat kita. Ya. 2,2% harus dikeluarkan, itu adalah haknya orang miskin katanya itu pendapatannya. Nah, demikian juga dengan kita, malah 10%, sepersepuluh dari itu, ya. Dan juga ada persembahan-persembahan untuk orang lain, ya. Nah, seandainya kita, tapi nakua tu Puang Yesu, mintu' tu apa io kaleta, apanna Puang Matua. Den TikTok, ianna male mbapa tu tau nalendo' nakua, "Hei," nakua, "apanya orang?" Ya. Apanna tau? Ya, karena kassek rinoka dipalaku. Ya. Seperti itu. Ya. Ko ianna dikua apanna tau, naben tongan tau, itu yang luar biasa. Tapi kalau tidak, ya, mari. Oleh sebab itu, Ibu, Bapak, Saudara-saudara, melalui firman Tuhan mengatakan pada saat ini, benni te mai to buda anna kandei. Ianna kita Toraya, pakande tau kusanga mai lumrah. Apalagi tu to sugi'ta Toraya. Tapi kadang-kadang iapi napakande tau kalau ada maunya, ada acaranya, toh? Ya, apalagi mati te, la ma'pemilu kadomiki, mbai dennomo tu makan bersama, ya. Ada dennomo tu door to door, toh? Membagi, toh? Tapi ianna tae' mana kendek, nasinga'miki sule, nakua kuben pissan tu tae' natossok. Nah, itu. Bukan membagi bersama, tapi ada maunya. Ya. Ini penting, ya. Tapi di sini Tuhan mau membagi karena didasari oleh iman, bukan didasari oleh kepentingan, dan bukan didasari oleh ada kemauan kita, ada mau kita. Ya. Ini yang perlu kita renungkan, Ibu, Bapak, Saudara-saudara. Ya. Mari betul-betul kita merasakan bahwa Elisa dalam kekurangan, dalam penderitaan, dia masih berbagi. Apalagi kita yang berkelimpahan. Apalagi kita yang dicukupkan untuk orang lain. Ya. Matumbai na muncul tu istilah kassek sia, apa? Dikua karurung tipula'. Ya. Karena itu, orang yang hanya mengumpulkan harta. Iamo tene natentang Puang Yesus nakua, "Janganlah engkau kumpulkan harta di dunia yang habis dimakan oleh ngengat dan ini, tetapi kumpulkan harta di sorga yang tidak dimakan oleh rayap dan ngengat." Iya. Bukan berarti kumua ianna den daka' seng sia pa'barang-barangan lan lino salah, tidak. Tapi itu kita pakai untuk kemuliaan Tuhan dan kita pakai untuk sesama dan kehidupan kita supaya lebih sejahtera. Ya. Iamoto lako siulu' sola nasang kita kombongan di sini. Tontongki' napassakke Puang Matua. Ya. Ianta tontong ussebokanni te mai pa'kamase ko tontong. Dan itu memang kami alami kurang lebih 3 tahun 8 bulan. Bai 9 bulan moro to kimalio patarru' itu pelayanan. Kami akan dimutasi. Bulan Agustus mbai tanggal 25. Tetapi memberi, mendukung pelayanan, ussebokan tu pa'kamase adalah bagian daripada penghayatan iman, ya, dalam kehidupan kita. Ya. Saba' nakua tu solata, dengan banyak beramal, toh, perjalanan kita lapang, artinya lurus-lurus, ya. Dengan tidak beramal, tersendat-sendat, ada itu jalanta. Tapi kukua, sebagai orang yang percaya, iatu berbuat baik itu adalah bukan lagi untuk kita memperoleh keselamatan, tetapi bukti bahwa kita telah diselamatkan. Bukti bahwa karya Allah telah nyata dalam kehidupan kita. Oleh sebab itu, mari ibu bapa saudara-saudara, tabenni te mai to buda, anna kande tu apa io kaleta. Iya. Kita saling menopang satu dengan yang lain. Nah, yaitu kita tontong hidup dalam menikmati berkat-berkat Tuhan. Salama' allo Minggu, Puang umpassakkeki'. Amin. Maikomi tatukku sangattu. Tanannungi te kadanna Puang Matua, takanassai kumua tongan. Ganna' sia sundun te pa'kamase io batang kaleta. Biasa kita ri tu tang ma'kurre sumanga' tu iona. Sia biasa ri mintu'na tu kumua la ganna' nasang ti sia mintu'-mintu' susitu iona pa'inanta. Kombonganna Puang Matua inde Karambe, ondonganna takanassai kumua nanta marampa'miki' sangminggu unnolai te katuoan, na totemo rampoki' umpudi umpakala'bi' sia kuasanna ullendu'i kadanna la tontong mendadi pa'nannungan lako kita sola nasang. Ma'kurre sumanga' dukaki' lako te mai siulu'ta tu nangka napagannaran sangtaun umuru', anna ma'ulang tahun dari tanggal 22 sampai 28 Juli. Ma'kurre sumanga'ki' sisola tomatuanta Bapak Samuel Limbong Tandirerung, Ibu Perawati Sa'dan, Megi, Nenek Rikar, Tongkonan Karambe, Papa Marsi, Papa Mardanto Sakka, tu tontong ussorongan pa'kamasena umbangunni sia undukungi tu pelayanan. Iate mai mintu' sara' pengkaranganta tontong tasorong, sia mintu' pentoean tu napasakkarangki' Puang Matua, ullendu'i te mai katuoan la napopareaki' mendadi torroan indo' torroan ambe', diponene'na sia lallo kaparentai tontong napassakkeki'. Anak-anakta tontong tasorong anna tontong umbangunni tu katuoanna la lobo' lan batang kale sia iatu lu massikolana dio mai PAUD sae lako perguruan tinggi. Tontong duka tasorong tama lima kuasanna Puang Matua, tu siulu'ta tu pira-pira tu marassan lan a'gan pa'kalean belanna kamasakian, Mama Kevin, Bapak Yakin Tandirerung, Bapak Markus Bassang, Nenek Gesa, Ibu Janda Nimpa, Bapak Daniel Suba, Bapak Pete Pakan, Nenek Riel, Mama Lando, Nenek Epa, Papa Diel, Ibu Damaris Ruru, Papa Eko, Ibu Sarni Kattu, yang kemarin sudah selesai kemo yang keempat, Mama Eko, Nenek Cindy, juga Nenek Megi Sambai Panada, Ibu Ruth Marannu yang berobat ke Makassar, cucu dari Nenek Megi, marassan di Kamaeda Rumah Sakit Elim, sangmai mengalami kecelakaan, anak dari Bapak Pendeta dari Gepil, ampona Nenek Megi, Bapak Markus Senggo tu marassan di Kamaeda Rumah Sakit Elim, Bapak Mendila Pong Padati, Ibu Ande Bumbungan, Nenek Naya, Bapak Hari, Bapak Petrus Alexander, Nenek Andre, Nenek Gerdi, Ibu Brendina Patabang, Bapak Nada, Nenek Nada, Bapak Leonard Maruru, tu marassan duka da Rumah Sakit Elim, Ibu Dorce Pasaka, Bapak Samli, Nenek Dandi, Bapak Simon Bulu Panimba yang dirujuk ke Makassar, Ibu Berta Tandirerung, Nenek Amo, da duka Rumah Sakit Elim, Bapak Sulasri dirawat di Rumah Sakit Lakipadada, Nenek Grace, Mama Riel, yang sementara juga dalam dirawat di rumah. Tatontong duka ussorongi tu siulu'ta tu lallu a'gan kamasussan, iamotu Bapak Rante Parung, Bapak Benyamin Salu, Bapak Markus Palimbong, Bapak T.B. Pakan, Bapak Aman Singkali, Bapak Yakin Tandirerung, keluarga almarhum Nenek Tiku, keluarga Bapak Kanna Sarungallo, keluarga Bapak Jeffrey Saranga, keluarga Bapak Sartia Koti Taula'bi, keluarga Bapak Ones Wengkau dan keluarga Bapak Amos Wengkau, dan juga Nenek Ronald, ia ke nalambi' tanggala' 2 la dipalumpunni mo tu batang rabukna, na ikaburu' ke tanggala' 3. Kegiatan satu minggu ke depan sia peneguhan sidi, rencana penguraian dan peneguhan di Jemaat Karambe mungkin tanggal 25 Agustus. Juga iate bangunanta do, kita berdoa supaya ke bisai tahun ini sudah selesai dan boleh dipergunakan dengan baik. Mari kita semangat tu kita Jemaat Karambe. Mari Bapak Ibu Saudara-saudara, takanassai kumua iatu passambayanganta, kita sorongi situru' kamaloloanna Puang Matua, kapua tu yona angga'na. Ta massambayang. Sipatu sielle'kan rampo ma'kurre sumanga' meminang pole paraya mati olo mala'bi'mi lan te attu iate. Rampokanni mati olo mala'bi'mi ma'kurre sumanga' belanna sangminggu katuoan tontong midolanankan moiraka nasisonda situka' te a'gan. Ondong duka te mai siulu'ki tu ganna'mo sangtaun umuru'na, na la sangtaun katuoan la naolai kisorong tama limammi na kamu la umpassakke. Ondong duka te mai siulu'ki tu tontong pennoloanni te tanda kurre sumanga'na undukungi tu mintu' pa'kamayan. Torrona pailu batang kalena tontong komi umpassakkei anna tontong ganna' sia sundun napake. Lan duka te melambi' totemo, o Puang. Kisorong tama limammi, o Puang, te mai mintu' anggota jemaatmi. Mulai jomai balita sae lako lansia, mulai jomai yang sekolah sae lako pensiun, passakke, o Puang, lan lu mintu' langngan laoanna sia mintu' tu dipata'geranni anna tontong urrasakanni tu yona mamasemi. Ondong, o Puang, kisorong tama limammi te torro tomatuangki lan kombongan Karambe, budamo tu katang pa'belan, kamu tu la tontong rampo lako olo mala'bi'na, o Puang, anna tontong batta ullopianni te katuoan. Susi dukamoto, Puang, te mai anakki lan lu kapassikolan, mulai tingkat PAUD sae lako perguruan tinggi tontong komi umpassakke. Ondong tu sara' pengkaranganna te mintu' kombonganmi, o Puang, umba-umba menei pata'geranni te mai mintu' usaha sia te mai pengkarangan tontong komi ussusolanni napana'ta'i, anna kendek buranna sia mendadi misa' berkat lan katuoanna. Ia duka te mai siulu'ki lan lu mintu' a'gan pa'kalean, lan lu kamasakian, la iana tu marassan dipulikan io lu ongan banuanna, la iana tu marassan dikamaya lan banua pa'dampian, tontong komi rampo umpassakke, o Puang, umpamatoto'i naolai. Anna inde to, Puang, la nibu'tu tu yona kamalapuran, anna kanassai kumua kamu tu oto'na katuoan. Susi duka to tu napebatang lembang inde mai sussa belanna iate mai to nakaboro'i ungkabe'mo ampangna lan mai tangnga-tangnga keluarga. Secara khusus keluarga Bapak Sampe Bandung, Nenek Ronald tu la umpaserei marampa'i te batang rabukna bali datunna, sia indo' io mai anak-anak sia nene'na sia rapunna inde keluarga, tanggala' 2 nikaburu' tanggala' 3 passakke. Ondong duka, o Puang, te pembangunan gedung gereja tu marassan dipana'ta tontong komi undolananni. Na lan te kipatulako ullendu' ibadah rutin rumah tangga sia OIG, passakke te mai to nangka mipilei la umpana'ta'i tu pa'kamayan. Ondong duka, o Puang, tu rencana urai teguh, tu la napana'ta te jemaat Karambe, belanna sisondamo te to ma'kamaya doloananni anna lumingka marampa'. Sia lan duka te attu iate, o Puang, ia duka te mai siulu'ki Sandi tu la dipamatona' kapatongananna passakke. Ondong, o Puang, te mai rencana-rencanaki tontong kisorong tama limammi. Secara khusus to ma'parentaki passakkei, anna ullendu'i to, Puang, la den patu gai'na patu borongna lako kami sola nasang kitontong situntun tua' sia sitande paraya. Lan duka te attu iate, o Puang, kisorong tama limammi tu mintu' rencana-rencanaki, la iona la lan te kombongan, la iona ongan banuangki, tananan dapo'ki kamu undolanankanni. Kurre sumanga' tu mintu'na nangka mipana'ta lako kami sola nasang nakikanassai kumua, kamu tu oto'na katuoangki, Sia tu pa'passakkemi, iatu pandaranammi tontong mempayan lan lu mintu' a'gan katuoangki. Tiro masemokanni, doloananmokanni, o Puang. Ondong ke pada sulekan lako to'ngan banuangki dako', mbai denpa te mai sara' pengkarangan, sia kamenomban pentallun dako' tette a'pa' passakke tu majelis gereja, kelompok Karassik B sisola Ibu Pendeta Korlian, anna pana'ta'i tu pa'kamayan, napomatoto'i sia napobangunni kapatongananna inde to minde karambe. Kurre sumanga' tu mintu'na to Puang, rampokan mati olo mala'bi'mi massambayang. Ma'tete lan Puang Yesu iamo Puang pela'bakki, tu nangka unnada'ikan massambayang kisa'bu'komi. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna pakala'bi' tu sangammi. Anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino dao suruga. Bengkan tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' sala to kasalan lako kaleki, sia da' melorankan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandankan deata belituk, belanna kamu tu nampoi parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. La urrangiki karebanna kombongan lan te sangminggu dipatu lako. Apa dolo jamintoki kua kurre sumanga' lako Bapak Pendeta, tu mangka umpa'pakareban kadanna Puang, Puang tontong passakkekomi lan mintu' pa'kamayan lalan keluarga lalan kombongan. Sia lako mintu' siulu' tu mangka ungkannangkaran te tugas lan te kamenomban ma'penduan, dikua duka kurre sumanga', Puang tontong passakkeki sola nasang. Warta Jemaat Minggu tanggal 28 Juli 2024. Pertama, persiapan bersama. Pelayanan ibadah PWGT Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Senin, 29 Juli 2024, pukul 16. Pemimpin persiapan, Saudara Milenio Kalista Kalebong Ramba, S.Th. Yang kedua, disampaikan kepada anggota jemaat bahwa sabda dan doa jemaat Karambe dilaksanakan hari Rabu tanggal 31 Juli 2024, pelayan Penatua Unianti, S.Pd.K. Yang ketiga, peneguhan sidi Saudara Sandi Sende dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024 dalam ibadah pukul 9. Yang keempat, jadwal ibadah penghiburan almarhumah Ibu Dorkas Langngan atau Nenek Ronald di kelompok pelayanan Penada sebagai berikut. Hari Jumat tanggal 2 Agustus 2024, pukul 16 doa pagi, pukul 8 doa pagi, dan ibadah pukul 17 atau jam 5 sore. Yang kedua, Sabtu tanggal 3 Agustus 2024, ibadah pemakaman dilaksanakan jam 11 siang. Yang kelima, persiapan bersama pelayanan ibadah rumah tangga untuk hari Selasa, 6 Agustus 2024, dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 3 Agustus 2024, pukul 16. Pemimpin persiapan Bapak Pendeta Mahmud Bakri Mapadang, S.Th., M.A. Yang keenam, rapat Majelis Gereja Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 4 Agustus 2024, pukul 11 atau selesai ibadah jam kedua. Yang ketujuh, ibadah rumah tangga kelompok To Alo-alo hari Selasa tanggal 30 Juli 2024 di rumah Ibu Pince Rakkang dan Bapak Seri Yosep Payung Datu. Yang terakhir, kumpulan PWGT kelompok Karambe Penada hari Kamis 1 Agustus 2024 untuk sementara ditunda. Demikian penekanan warta jemaat, atas perhatian kita semua diucapkan terima kasih. Kombongan sallo'na Puang Matua, maikomi tabendan. Perangi te kadanna Puang Matua, lan mai ma'penduanna sura' diona Datu pasal 4 angka 40 mendadi peturona katuoan ba'ru. Napalennaranmi tau iato mai anna kande, anna sesapi, susitu kadanna Puang. Liu kaboro'na Ambe'ku, tontong na O Ambe' pa'kaboro'mi, tu tontong undonganina', iamo kukurre sumanga' dio olomi. Kombongan sallo'na Puang Matua, malemokomi. Tontongkomi ungkurre sumanga'i tu pa'kamasean, la iona kalempanan kapatonganan, la iona te mai pa'barang-barangan, misebokanni lako padammi to masussa, ammi kanassai kumua Puang tontong umpagannarankomi, mitarimai tu iona pa'passakkena Puang. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinaikomi. Na Puang mora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. La suleki' tama pengkaranganta lan keluarganta, tapatale' tu arrangna Puang Matua sia umba-umba tanii male. Tapopenani, maikomi, maikomi, e siulu', tapatale' arrangna lino. Maikomi, maikomi, e siulu', tapatale' arrangna lino. Buda tau mandu masussa sia maparri', napapussa'i tu kamaritukan. Maikomi, maikomi, e siulu', tapatale' arrangna lino. Buda duka tu naampan melo lino, apa tang sitiro kamarampasan. Maikomi, maikomi, e siulu', tapatale' arrangna lino. Tang dikemba tu mapa'di' penaanna, tang unnampa lantuk napakaboro'. Maikomi, maikomi, e siulu', tapatale' arrangna lino. Lino te nakamasei Puang Matua, Yesu Kristus unnarrangi pitukna. Maikomi, maikomi, e siulu', tapatale' arrangna lino. Tama'kurre sumanga' langngan.